Ma mie noumwail Pwuhk Sarawi, kumwail iang ie pahkalahng nan, I men wadek Luk irelaud 12, iretikitik 22 lel 31, oh Madiu irelaud 6, iretikitik 25 lel 34. Kitail pahn tepkihda nan Luk irelaud 12. Iretikitik 22 lel 31, oh Madiu 6:25 lel 34. Luk 12:22 mahsanih, Sises eri ketin mahsanihong sapwellime sounpadahk ko, Ih me I ndaiong kumwail, kumwail dehr pwunodki mouramwail, dahme kumwail pahn tungoale, de paliwaramwail, dahme kumwail pahn likawih. Pwe mour me kesempwal sang kisin tungoal, oh paliwar kesempwal sang likou. Kumwail kilang menpihr en pahnlahng kan, re sohte kin kamwerek, re pil sohte kin dolung, re sohte arail imwen nahk, a Koht kin ketin katungoale irail. A kumwail uhdahn kesempwal sang mehlel menpihr kan. Ihs rehmwail me kak mour wereiki pwunopwunodki mepwukat? Ma kumwail sohte kak ong soahng mengei wet, mendahte kumwail pwunodki soahng teikan. Kumwail kilang kiepw en nansapw akan duwen ar kin keirda, re sohte kin doadoahk, re sohte kin men kolpene, ahpw kumwail en ese pwe pil Solomon nan eh kepwehpwe sohte kin kapwatki likou kaselel duwehte apwoat kiepw pwukat. Koht me kin ketin kapwatahda dipwen nansapw akan, dihpw kan me rahnwet kin mie, a lakapw kin lekdek de lekdekiong nan sidohpw pwehn wiahla kisiniei. Eri ma ih duwe, a soh pahn pil ketin kalikaukumwailda? Kumwail meid pwoson tikitik. Eri kumwail dehr kin ngoangki de raparapahki ansou koaros dahme kumwail pahn tungoale de nim. Pwe me rotorot akan iei irail me kin pwunopwunodki ansou koaros mepwukat koaros. Samamwail me ketiket nanleng mwahngih duwen amwail kin anahne mepwukat. Kumwail eri kin rapahki mahs wehin Koht, e ahpw pahn ketikihong kumwail mepwukat koaros. Madiu irelaud 6, iretikitik 25, 34. Sises me pil mahsan met, Madiu 6:25 lel 31 mahsanih, Ih me I ndaiong kumwail, kumwail dehr kin pwunodki kisin mwenge de pil ong oh pihl ong mouramwail kan, dahme kumwail pahn kin kang, de dahme kumwail pahn kin nim, de amwail likou, dahme kumwail pahn kin likawih. Pwe ia duwe, mour soh kesempwal sang kisin mwenge, oh paliwar soh kesempwal sang likou? Kumwail tehk mwahu menpihr en pahnlahng kan. Re sohte kin padok wahntuhke, re sohte kin dolung, re sohte kin nahkpene nan imwen neknek kan. A Samarail me ketiket nanleng kin ketin apwalih irail. A ia duwe kumwail, kumwail soh kesempwal sang menpihr kan? Ihs rehmwail me kak kareireikihla eh mour kisin ansou kis, pwunopwunodki eh mour? A mendahte kumwail pahn pwunodki likou, kumwail kilang kiepw en nansapw akan ar kin keirda, re sohte kin doadoahk, re sohte kin pein wiahda ar likou. A I ndaiong kumwail pwe pil Solomon nan eh kepwehpwe mehlel sohte mwahn kapwatkihda likou kaselel ehu duwehte apwoat irail. Koht me kin ketin kapwatahda dipwen sampah akan, dihpw me mi rahnwet, a kin mengila lakapw oh lekdekiong nan kisiniei. Eri ia duwe? A soh pahn ketin apwalih kumwail mwahusang e kin apwalih mepwukat, oh ketin kalikouwih kumwailda, kumwail me pwoson tikitik? Eri kumwail dehr pwunodki ndinda, Se pahn kihsang ia aht tungoal kisin mwenge de nimat pihl? Se pahn diar ia aht likou? Pwe me rotorot akan kin ngoangki raparapahki mepwukat. A Samamwail me ketiket nanleng ketin mwahngih duwen amwail kin anahne mepwukat koaros. Eri kumwail rapahki mahs wehin Koht, oh dahme e ketin kupwurki, oh soahng teikan koaros e ahpw pahn kin ketikihong kumwail. Eri kumwail dehr kin pwunodki dahme pahn wiawi lakapw, pwe lakapw pahn pwunodki pein eh pwunod. E sohte konehng kumwail en kin katohtowehla kahpwal kan me rahn akan kin wadohng kumwail. Oaralapen ahi sawas menseng wet mahsanih, de patohwan, dehr pwunodki mehkot, ahpw koapworopworki Koht ni mehkoaros. Dehr pwunodki mehkot, ahpw koapworopworki Koht ni mehkoaros. I kamehlele me ire pwukat inenen sansal mwahu ong kitail rahnwet, nin duwen ah wadawadehr. E wia ire kei me mehlel ma kitail sohte Koht rehtail, ih me kitail pahn kin raparapahki ansou koaros. Ia mwomwen atail likou kan? Dahme kitail pahn tungoale de kang rahnwet, oh ma mie pihl ape? Kisin ansou kis rongepen solahr pihl kitail pil pwunodkihda, a kitail pahn kihsang ia nimatail pihl pwe kitail en nim? Mwenge pil kin wia mehkot me kapwunod ansou koaros. Mehlel ong irail kan me kin wahdo, de pahpa kan me kin songosongen wahdo mwenge rahn koaros pwe peneinei kan en kak mwenge, en kak mie kisin tungoal en ehuehu rahn. Likou pil kin wia mehkot me kapwunod ong kitail. Kitail sohte kak kohdo sarawi ma atail likou ka sohte mwakelekel. Kitail pahn rapahkihda mehkot me men, mehkot me mwakelekel, kitail pahn likowiada pwe kitail en mwomwahu mwohn aramas kan kitail kohdo sarawi. Mie me kin pil excuse ki ma sohte ahi likou mwakelekel rahnwet, ahi sohte pahn kohla sarawi pwehki ahi likou ko pwelpwel. Ma ahi sohte pahn mwenge, ahi pahn raparapahki mwenge oh lao pahn mwengehla mwahu, ahi ahpw pahn kohla sarawi. Soangen kapwunod en sampah tohto me mie. Ahpw nan ire pwukat, e koasoia soahng siluh me kitail aramas kin pwunopwunodki rahn kan koaros. Mehlel me pid atail mour. Dahme sansal met, kisin tungoal akan, men nim pihl, dahme kitail pahn nim, oh likou. A pil sansal nan ire wet me, menia me kesempwal rehn likou de mour. Kitail rong nan testimony kei me sansal menseng wet me inenen kasalehda me atail doadoahk ong Koht e kesempwal sang dahme kitail kin pwunopwunodki ehuehu rahn. Rapahki mahs wehin Koht oh ah pwung kan, a soahng koaros me kitail mwahuki de kitail raparapahki, a pahn kihong kitail. Atail kapwunod en likou, mwenge, dahme kitail pahn nim, Koht pahn ketin kihong kitail, de ketikihong kitail. I kamehlele me Sises men kasalehiong kitail me atail doadoahk ong ih en wia lalaudla nan rahn akan koaros. Nan ire riau wet e pil koasoia, mie rehtail me ma kitail pwunodki ape pwukat, a atail mour pahn kak reireila. De ma kitail mwenge mwahu rahn koaros oh mie men nim, me nimatail pihl rahn koaros, a pahn kak kadeiala atail mour. Kitail pahn kak ndaiong kitail me kitail kak mour lel sounpar 120 pwehki kitail mwenge mwahu, de mie mehkot me kitail pahn nim nan rahn kan koaros. Kumwail mwahngih nan rahn pwukat, mie me uhdahn kehlail, me paliwere kehlail, oh pil koasokoasoia me kehlail, a pwupw mehla mwurin ah koasoia soahng pwukat. Sises men kasalehiong kitail me wehin Koht oh ah pwung kan e kesempwal sang soahng pwukat. Ni ansou me kitail pahn rapahki wehin Koht oh alehng kitail wehin Koht, a Koht mwahngiher atail anahn kan. Kitail sohte anahne pwunodki soahng pwukat. I kamehlele me Sises men kasalehiong kitail me ih me kitail pahn anahne rapahki, ih me kitail pahn anahne nsenohki ansou koaros, rapahki Koht ansou koaros. Nan doadoahk kan koaros, Koht en wia mehkot me keieu. Ma kitail pahn nannantihong pirida nimenseng, kerkeruwalulahng doadoahk ahpw manokehla Krais, de manokehla en rapahki Krais de Koht, ia mwomwen atail rahn, ong rahn me kitail sohte rapahki Koht? E soh pahn suwedsang nan rahn akan me kitail soandiong ih menseng kan oh nda, kalahngan en komwi pwehki mour, oh sewese ie pwehn kak wiahda ei doadoahk kan koaros me soandier ong rahn ehu. I sehse kumwail ahpw ansou me I kin manokehla kapakap nimenseng, e kin wia rahn ekei, mehlel me sohte wia rahn mwahu ieu. Pwe kasongosong kan, I pil sehsehla ia mwomwen ei pahn nda kaluwehdi kasongosong kan. I pil kin sohte ese ia mwomwen ei pahn kaweid ahi mour, ahi mwekimwekid en ehu rahn, pwehki ahi sohte men mwohniki Koht nan rahno. Kumwail ese me atail raparapahki Koht e pahn pil kalaudehla atail pwoson. I wadawadek ire riau pwukat, I sohte wehwehki, I soangen rapahki dahme kahrehda nda amwail pwoson me tikitik. Ehu wiepen kalaudehla atail pwoson iei rapahki Koht. Sises kamehlele ma kitail pahn raparapahki nan rahn akan koaros, atail pwoson pahn wia lalaudla. Kitail pahn kak kamehlele me e kak kamwahwiada soumwahu. Kitail pahn kak kasalehiong kitail me mie ahi pwung en kapakapki aramas. Mie ahi pwung en wahla rongamwahu, pwehki dahme I esehsang nan mahsen en Koht nan ehuehu rahn. Ahi men raparapahki kupwuren Koht, raparapahki Koht ah pwung kan. Ia mwomwen atail pahn rapahki Koht? Kitail ehu wehi me kaiamwahu pwehki mahsen en Koht mi rehtail ansou koaros. Kitail kak wadawadek mahsen en Koht. Sohte irairdi, sohte kosonned ieu me nda ke sohte kak wad pwuhk sarawi nan mwehin sukuhl de wasahn doadoahk de nan tehnpas kan. Sohte. Mie wasa kei sampah me sohte mweidehng aramas en wadek mahsen en Koht. Kitail wia wehi pahieu, kitail wia aramas kei me kapai laud mi rehtail, pwehki soangen wiepen rapahki Koht laud mi rehtail. Keieu, mahsen en Koht. Pentecostal kamehlele me souleng koaros anahne en mie, emenemen souleng anahne mie pwuhk sarawi reh. Kaidehn ien pwaroda nein lahpwteio, ahpw en mie nei pwuhk sarawi, men wadawadekehng ie rahn koaros, menseng koaros. Ia wasa kitail pahn pil kak diarada pwungen Koht? Kaidehn nan pwuhk sarawi? Kosonned kan me aramas wiahda sohte pahn kak kasalehiong kitail pwungen Koht, a kitail pahn kak diarada nan ah mahsen. Mahsen en Koht me pahn kak kihong kitail en kak wehwehkihla pwungen Koht. Kumwail mwahngih soahng tohto me mwahu kitail, e sohte, I pahn nda, e sohte wia soahng sapwung kei. Ahpw ma rahn sarawi I katohrehla pwe I en ehuiong Koht, ahpw I pahn nda, ihte rahn me I pisek, I pahn kohla laid, I sohte pahn kohla sarawi. Mwahu pwe I sarawio rahn sarawio, rahn sarawi met, I pahn uhd kohla laid. Dahme I ndaiong ie? I sou men ndaiong ie me Koht rahnwet sohte ahmwehng ie. Pahn kohla wiahda dahme I men wia. I ahpw pahn kohdo raparapahki Koht. Kitail kaudokiong Koht men me wehwehki soahng koaros. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me tehnmwongen aramas e pil wadekedi. E pil ese ahd koaros me mi nan sampah. Nan Pohnpei, mie soangen ahd kei me mie, me kitail kin men doadoahngki. Eri kohlahng soahng uhdahn edei, kitail nda mwar sarawi, a mie mwar kei pil mie. E pil wehwehki soahng pwukat koaros. Koht men me mwahngih soahng koaros. E sohte pahn ese dahme I anahne. Mendahte en pwunodki mwenge de likou de dahme I pahn nim, a e wehwehki me pahn kihong ie soahng koaros. Kumwail ese mie pak me uhdahn ma I pahn kohla ritingpeseng nan ice box a mwomwen sohla mwenge de sohla miht nan ice, a pil kin pwunodkihda soahng pwukat. Eri dahme I pahn wia? Pwe lakapw se pahn nda mwein kangete sohte sali lakapw, pwe sohte sali nan ihmw. Ahpw I sohte kamehlele me mehn Pohnpei pahn kak nda e pahn sohte sali ehu rahn. Pwehki nan sed de lepin sed wet inenen direkihla mwahmw. E konehng mehlel kitail en sali rahn koaros. I pil kin tangatang seli pohn Ialika, kilang soangen wahn tuhke ka me kohla oh pwupwudi, sohte aramas kin rikada. Me miap, uht, mahi, apel, kehngid. Kitail pil kin ekei ansou pil kin lehngki soahng pwukat. Kitail wia aramas kei me inenen kapai laud mi rehtail. Ma kitail kamehlele me Koht me wia atail Kaun oh Sounkomour, a soahng pwukat sohte pahn wia mehkot kahpwal ong kitail. Met sohte wehwehki me kitail pahn dangapaur, a mwahu pahn mihmihte ngehi kapakap, a Koht pahn kihong ie soahng koaros. Soh, kaidehn dahme Sises koasokoasoia met. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih, kakerehdi pwudohmw, a omw pahn dolung. Met wehwehki kitail pahn raparapahki, kitail pahn uhdahn wia atail koahiek en pil wahdo mepwukat. Ahpw dahme Sises men kaweidkihong kitail, me kitail kin nohn pwunodikihda mepwukat. Kitail kilangalahng nan ice box o mwein lake water riau luo, a saikinte kerenlahng peidek, kitail tepda pwunod. A dahme I pahn salihki rahn teio de wihk ehu luo, dahme I pahn salihki? Pwe ma sohte sali, a I sohte pahn mwenge. I pil men ndaiong kumwail me mwengehn Pohnpei e wia mwenge kei, ma pil alehte, ma I pil kangkangete mwahng de mahi, e sohte anahne sali en iang. Soangen vitamin koaros me I anahne mier nan mwenge ko. Sang nan ahi doadoahk public health leledo rahn pwukat, dene ma pil mwenge riau wet, mahi oh mwahng, sohte anahne sali en pil mie. Ma I kangkang mahi oh mwahng, soahng koaros me I anahne mier loale, pwe en sewese paliwere ie. Eri ia duwe ahi mihmi Pohnpei, I ahpw pwunopwunodki dahme I pahn kang nan rahn akan koaros. Ahi kilangwei, kitail kamweng pwihngki mwahng oh mahi. Pwihng ko wia lapalahla, a kitail sohte, ia rais. Sohte rais. Mehkot me pastor koasoia nin kampwan me inenen kesempwal ong kitail. Uhdahn kitail anahne tepda rapahki dahme Koht, ma mehlel Koht kihong ineng ieu en wia doadoahk ieu, you must pursue it. Ke anahne wiahda, ke anahne kohla wiahda. Mendahte ma Lake Water chicken riaute luwe, a Koht nda kohla wia doadoahk mwo, wiahda ma en Koht doadoahko. A Koht pahn kihong komw sali mwuhr. Kitail kin pwunodki doadoahk pwe kitail en kin apwalih atail peneinei kan. Rahn pwukat, aramas sohla perenki kohla sarawi. Aramas sohla perenki patehng doadoahk en sarawi kan. Kaidehn nan wasa kiset, a kereniong nan mwomwohdiso tohto me mie, me koasokoasoia me members tohto, ahpw kin lel ansou en kapokon, sohte aramas. Pwekida? Re pwunopwunodki mwahmw de sohte arail ansou en kommoal ape soahng ko. Mie pak me weekend se pil doadoahk. Ahpw I koasoanehdi me ansou koaros ma I pahn mie ahi pwukoa nan mwomwohdiso, ahi doadoahk sohte pahn kohdo. I pahn wiahda ahi pwukoa, a mwurin e kohla wiahda ahi pwukoa. Pwe I iang kamehlele ma ahi doadoahk en nan wihk ehu kan pahn kauwehla ahi ansou en sarawi, a mwein doadoahko kaidehn uhdahn wasa me I pahn mie. Ma I pil sohla doadoahk mwo, I kamehlele me Koht pahn kihong ie doadoahk ieu me I pahn nsenohki mahs kupwuren Koht en kak raparapahki. Ma ahi doadoahk pahn kadiropwehla ahi ansou en raparapahki Koht de wadawadek ah mahsen, a mwein konehng mehlel I en tehk mwahu oh pwurehng medewe laud ma iei mehlel pahn mi wasa kiset de soh. Ehu me I men kitail en wehwehki rahnwet, I kamehlele me Sises kilangedo oh wehwehki me ni ansou me kitail pwunodikihda ape pwukat, a kitail sohla nsenohki ih. Kitail sohla rapahki ih. Pwehki atail pwunopwunodki dahme kitail pahn kang oh dahme kitail pahn nim, a kitail sohla nsenohki wadek Pwuhk Sarawi de pil men uhdi oh kapakap oh wia kaping kalahngan ong Koht. I ese me rahn sarawi siluh eri koasokoasoia duwen kesempwal en wadek ah mahsen oh kapakap. Wadek ah mahsen oh kapakap. I sohte wehwehki dahme kahrehda kereniongehr rahn kesiluh en wihk met, mwein topic ko e change. But really the focus is on seeking the Lord. Raparapahki Koht, dahme mwahuki en wia. Mwohn ahi pahn kak wia ahi doadoahk tohrohr kan. Kitail kin raparapahki Ngehn Sarawi en kadirehkitailla. Ahpw kitail anahne direkihla mahsen en Koht pwe kitail en wehwehki duwen Ngehn Sarawi, dahme pahn kak wiahda nan atail mour. E sohte katepehng ie ma I pahn direkihla Ngehn Sarawi de dir lokaiahki lokaia tohrohr, ahpw sohte doadoahk me I wiahda. Pwehki blessing pwukat kohdohng kitail pwe kitail en kak doadoahngki nan atail mour. Atail kohdo rahn sarawi koaros pwe kitail en esehla mahsen en Koht, e wia mehkot me inenen kesempwal. E sohte konehng kitail en nda me, oh, ehu rahn sarawi mwahu pwe se pahn iang sarawi pwehki iang sarawi rahn teio. De kitail de medemedewe mie ahi nephew men, ni ansou me e tikitik, e iang kohla sukuhl Baptis. Eri dene ehu rahno re wia arail sarawi niesil. Serihn sukuhl koaros pahn iang towehda sarawi niesil. Mie misineri men me kohdo sang nan Amerika oh kohdo padahkihong irail. Eri padahkihong irail me nta mwakelekel en Sises Krais pahn kamwakelehda koaros me peki mahkki dipe koaros. Eri iang kapakap, iang kamehlele me Krais kamwakelehda koaros dipe. Kohla lel rahn sarawi, ah nohno ndaiong, na kitail pahn kohla sarawi. A idek rehn ah nohno, pwekida? A mwo pwe rahn sarawi rahnwet, kitail pahn kohla sarawi. A dene mwahu, itar ngehi. Ah nohno sapeng, ah nohno idek reh, a dahme ke sohte pahn iang sarawihki? Pwehki niesilo Koht mahkihong ie, ahi dihp mwein soahngte, a pahn kohla laudla, I nek pwurala sarawi. Mwein e kemen kouruhr soipwopw, pwe ahpw kitail kin wiahki Koht duwen kitail ekei ansou. Kitail pahn awiawi oh lao soahng ieu laud rehtail, a kitail kohdo rehn Koht. Mehkot laud wiawi nan atail mour me katoutou kitailla, a kitail kohdo rehn Koht. A Sises men kitail en rapahki ansou koaros. Ni ansou me kitail peren, kitail en kapinga ih. Ni ansou me kitail nsensuwed, kitail en kilanglahng ih. Duwehte me Sohp wia. Sohte pak ehu Sohp nda, I solahr men papah komwi. Ansou koaros. Ansou koaros. Rahnwet I pil sohte kohdohng kadeik emenemen kitail. Ahpw I think God is dealing with my heart too. Me kitail anahne atail nsenohki wehin Koht en wia lalaudla nan rahn kan koaros. Atail pastor kin pil challenge kitail. Ihs me mih limwahmw, Koht kadarodo rehmw pwe ken witnessiong. I sehse me kumwail kin iang medewe me wasahn doadoahk de wasahn mwadong de wasa kan me I lella, e wia open doors for me to witness to them. Kaidehn rahn sarawihte me I tuhwong aramas, ahpw wasa koaros. I fail in many ways. Mwein pil nan doadoahk mie ansou me I pahn ehuiong irail ki mahsen en Koht I sohte wia. Koht kihong kitail wasahn doadoahk kan, e pil wia wasa kei me konehng kitail en share atail faith ong irail. Palilauden kitail kin testimonyki duwen kin wia mehkot kansenamwahu ni atail witnesseng, iang atail tohndoadoahk kan, a re kin respond to it. Re kin men alehda. Pwehki e wia rongamwahu en Koht. I saikinte kilang aramas men me irail pahn ehuiong a re soikala, mwein re perenkihda ansou ahpw mwein alehda Krais me re sohte wia ahpw sohte aramas men me I kohla oh padahngki de wahwei rongamwahu nda, ei, kumwail kohkohla sang men, sohte anahne kumwail. I sehse kumwail ahpw saik aramas men me se kohlahng kalohki mahsen en Koht, a nda I sohte anahne, sohte anahne kumwail. As a matter of fact, ih mahsen en Koht me aramas kin wahdohng. I kilang mehlel me e wia mehkot me inenen laud ong mehn Pohnpei rahn pwukat. Kitail anahne dehr uhdi sang atail men rapahki wehin Koht pwe kitail en pil kak kadehla. Kamehlele me ni ansou me kitail pahn rapahki Koht, a Koht pahn kasalehiong kitail, aramas pil anahne kumwail, kumwail kohlahng rehn aramas kan. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih? Dahme ke wiahiong mehteio, ih me ke wiahiong ie. Ehu rahn, kitail pahn uh pohn mwoalen Krais oh Koht pahn kadeik kitail. Ia uwen werein ahmw souleng, mehdepe me ke witness, oh mehdepe me kamehlele me e alehda Krais. Ni ansou me kitail pahn nsenohki wadawadek mahsen en Koht, a Koht pahn kasalehiong kitail ia wasa me kitail pahn lella ie. Soangen story tohto nan Pwuhk Sarawi me kin katamankihong ie ni ahi pahn wadek, a Koht kin katamaniong ie aramas men I en kapakapki. Ni ansou me I pahn wadek ehu ire, a Koht pahn katamankihong ie, katamanda lahpet anahne sawas wasa pwukat. Kapakapki lahpet. Eri I pahn kin kapakapki. Mahsen en Koht wia wasa kis me Koht pahn koasoiong kitail. I men kaimwisekihla ire riau. Keieu, nan Pilipai irelaud 4, iretikitik 6, me mahsanih, kumwail dehr pwunodki mehkot, ahpw nan amwail kapakap akan kumwail en peki dahme kumwail kin anahne. Amwail kasapahl kalahngan en pil iang amwail kapakap ansou koaros. Kapakap, peki rehn Koht dahme ke anahne. Ahpw ni ansowohte, pil kasapahl, wia ahmw kasapahl kalahngan. Kapingki duwen dahme mie rehmw, dahme Koht ketin kaiterohng uhk. Seremaia irelaud 17, iretikitik 8, e wia ire ieu me kasalehda duwen aramas men me kin koapworopworki Krais. E soangen kihong kitail ni karasaras ieu duwen tuhke ieu, a pweida mwahu, a pweida mwahu. Ahi duwen kitail, ma kitail pahn koapworopworki Koht, a kitail pahn kilang me soahng pwukat pahn mi rehtail. Kitail sohte pahn pil anahne pwupwunodki mehkot. Seremaia irelaud 17, iretikitik 8 mahsanih, eri, e rasehng tuhke pwoat me kin kekeirda limwahn pilitik oh kalowe kan kin kohdi nan pwehl. Tuhke ieu sohte kin masak, de tuhke ieu sohte kin masak karakar en ketipin, pwehki tehkan sohte pahn mengila. E sohte kin pwunod ni ansou me sohte keteu, oh wah kan sohte kin neksang. Eri ire wet kasalehiong kitail, aramas men me koapworopworki Krais oh sohte pwunopwunodki soahng kan me kitail wadekehr, e wia souleng men de wia aramas men me duwehte de rasehng tuhke pwoat me kin keirda limwahn pilitik kan. Kalowe kan kin kohdi nan pwehl, kohdi loal nan pwehl me koledi tuhke wet. Tuhke wet sohte kin masak karakar en ketipin. Kumwail kilang soangen tuhke kan me wasada wasa me karakar, kalap mengila. Ahpw soangen tuhke wet sohte kin masak karakar en ketipin. Pwekida? Pwehki kalowe kan me loal, e poadidi limwahn pillap, pihl, e kin nimnim pihl ansou koaros. Dene tehkan sohte pahn mengila, oh e sohte kin pwunod ni ansou me sohte keteu. E sohte kilikilang ma keteu pahn mie de soh, pwehki pihl mie reh ansou koaros. Oh wah kan sohte kak en neksang. Ih duwen kitail souleng kan me pahn koapworopworki Koht ansou koaros, kitail pahn kilang duwen en Koht ah kin kapakapaia kitail nan rahn akan koaros. Kaidehn kapai en isingek en mourte, ahpw soangen kapai teikan koaros kin kohieng kitail, kin kohieng kitail. Koht men kapaiada kitail, ahpw kitail souleng anahne en pwerisekiong dahme Koht koasoanehiong emenemen kitail. I kamehlele me mie pwukoa kei, mie atail pwukoa en rapahki Koht, nin duwen me Koht koasoanehiong emenemen kitail. Kitail sohte pahn duwepenehte, ekei pahn kak wadekala ire ehu riau rahn ehu. Ong ekei pahn kak wadekala ire limau rahn ehu. Ekei pahn kak kapakap minit 10, 15 ni ansou ehu. Ekei pahn mwein anahne awa ehu de riau. Pwehki kitail sohte duwepenehte. Ahpw ni ansou me kitail pahn ngoangki rapahki Koht nan ah mahsen oh soandiong ih nan kapakap kan, a Koht pahn kapwaiong atail anahn kan koaros me kitail kin anahne nan ehuehu rahn.